Ceann de na cluichí a bearlóm ná Ná Leag an túr. Mar ceacht scríbhneoireachta inis, tá mise chun treoracha den chluiche sin a scríobh. Seo linn, mín mé ar dús é. An chéad rud ná chur an túr le chéile go cuaireamach. An dara treoir ná déan seilíocht le cara leis. An tríú treoir ná buin na blochanna ceann ar cheann. An ceathrú rud ná déan iarracht gan an túr a leige. Agus ar deireadh mar threoirearnach ná leanort go dtí go ditan an túr. Scríobh síos na treoracha sin inis. An cuilimh an chéad ceann, chur an túr le chéile go cuaireamach. Chur an túr le chéile go cuaireamach. Chéine. An dara cheann ná déan seilíocht le cara leis. Déan seilíocht le cara leis. An tríú treoir atá ann ná buin na blochanna ceann ar cheann. Buin na blochanna ceann ar cheann. Treoir eile atá ann ná déan iarracht gan an túr a leige. Déan iarracht gan an túr a leige. Agus ar deireadh ar fad, lean a roigh go dtí go ditan an túr. Lean a roigh go dtí go ditan an túr. Nis, tóg faoi dara le treoracha go bhfuil an mó ordathach in úsáid againn. Cuir an túr le chéile go cuaireamach. Déan seilíocht le cara leis. Buin na blochanna ceann ar cheann. Déan iarracht gan an túr a leige. Agus ar deireadh lean a roigh go dtí go ditan an túr. Má tá cluiche agat sa bhaile, túir treoracha dúin agus seolaisteach é. Bheith mis anmhaochta sin. Slán tamla chairde.